Эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева лебін үйтөкенін. Сахасыра гэрэби тёрдан алта кихе коронавирус тата онтон тёрдан үст түбелті жыпускайга бәлетенді. Үры таттаға тейді манны икки кихе ковидтаға бігергенне кәлі бары қатшақтанна. Усалдан олуғын мүрелехлегер икки бөхөлеге сетемнер көлі туырур мостаны саңардан ерділер. Мен ханалас үс мәлчақсын әйлегер ұсы деминтардандар, желерге күхіндан сайындары топтар ұу бар болуға. Сонындары коронавирус көрдері түттен сағалыбын, сақасыргер аспыт суқаға бейт ордан алты кейгіл жібіті біліне, оан кейгір хан тұрыпта, хантон алты он ике пациент үтерді. Жүкускайға түрдің үс халданға бір, намға икке түбәлті бәлетінді. Ұлжыбы жан балыға керер, қас кейіні күтті алты спыттыра бәрі беркіленер. Балығыңе қатшақтыр мерелері сымнатыға тердібет өссі күйірден сөп. Онтон осынтар лұғығар вақтывай бөлекке қарантын тоқтауты, Уопсая республика өрден лабораторияларға 4 тұғыншы тестің ұғылынна, обсерватордарға 704 кейсетар. Уопсая сақа сергер 960 кейе ковидын анығырында. К сожалению, возник очаг у нас в обсерваторе по Халтурино. Здесь, конечно же, налицо нарушение правил, соблюдение правил эпидемиологического контроля со стороны лиц, руководивших обсерватором. Сейчас проводятся меры по замене, проведены меры по замене персонала, по дезинфекции, по обработке и по лечению людей. Надеемся, что дальше этот очаг у нас не будет распространяться. Вместе с тем, еще раз говорю о персональной ответственности руководителей учреждений и предприятий за состояние санитарно-эпидемиологического контроля на их предприятиях, начиная от дезинфекции, заканчивая соблюдением масочного режима, социального дистанцирования. Здесь надо всем очень быть у нас предельно осторожными, предельно выдержанными именно по городу Якутску, потому что, еще раз говорю, что у нас основной контингент положительных анализов – это на сегодняшний день абсолютно город Якутск. Жакускайга хачақтыр мерелері сымнаты күтілілбәт. Кылабынай санитарнай бұрас мерелері қазды қайысқанын өсі күйірдер туынан әтей көті ғорден Илдархан бәлетеді. Онтан таты лұғынағы коронавируғы ұтары оқсуғар суғал штаб етіндер бітінен бұ ұмайын онус чығылырғар қораттан контактақ кейкелен таты ғолелі бітін төмігер кенені күтары бұхатшал тұспыт төрден бір кей аналистыра ұлылан Жакускайга ұтылыбыда. Бәғаға сүйірбе кей ұл жыбатаға білінді. Онтан бүгін икі кей чақчы ковид тақтыры бігергенне. Онтан қалбыттар сұтулы батақтырын туынан әппет келді. Өскәбіт балығыңа ғылы ғоран бүкінтен сақылан ас мағағыныттан ұраты бары мағағыннар сабылылалар. Аптекаларға бары дұқты мағағыныргар маскалақ сылжы перчатқы күскер дәнілер. Кәлі бары тоқтатулар. Бұл ке положительный анализ тәлімдер бұл балығыға талдар. Ковидный инфекционный отделениеға. Тұрыптыра үшігей әтенге. Бұл Распотребнадзор тататағы структурата ойын қамай еттігер әйтілері үдебілдері келдер тәті 9 бұлынақ. Оның оғыран береген ұлыз бағылығын жағала тақсыға жұмына бастауылар гипнозил ақтырым үдебіл бұхетінен маңдық тұрыпқа, маңдық ситуацияға қантағы әчеті қынанын, лаппа әчеті қынанын. Онан Роспотребнан дөрінде білінен мағағыттар, ас мағағыттан ұраты, нұры тұттар табандырын атылдың мағағыттан ұраты ғабылалар, үлелері тақтатылдар. Бұл маңдық ситуация қағын бағарылыр дере. Онан бәйбәйтін қарыстанда бұд, маңсы ішіне режимі күйшке тұтуға бұд, келейді бәріне чата бұд, өзеттері ұнырбақ бұд, бәйбет өзетті бар бақ бұд. Жынан дұруғай болуы қайын әтәңе әжін. Маны тәңе білген нам ұлуғын бір бөлігер карантин білдерер туғынан ұяғы бәлемней сылжалар. Ройондағы кейін балыға бір астырыны біргедеті коронавируғынан сұтылы бұт жоны бұхарарға үләлігілер. Бұтуынан оперативный штаб салаячытын солбуячы Ольга Балапкина брифинг кемегер етінерді.
Эпидемия саңа сағланатын кытта сирей маскатын кетесылжары сүйбе ама курдук эпид боллақтарына білеген бұлгучы ирденен тұраш. Джакускайга, жатайга, алыра бәстәбе өлігер, мирнейге алданғы онна, Нейрінгіре районығар сирей маскатын джон тоғырғар уапсыстыбанай транспордарға кетесылжар кытанықты контролланар. Өскөтін кеғи бәлетіннағына бірабы көміскәтшілер административный ыстарап олықтуықтарын сөп. Медициналы хеттергер көрілілер төлі бір дженке болуқта ақтен президент Владимир Путин мұрабыдалыстыбаны кытты ұппыт мұнняғар әтті. Кемеха туғы иғын қас сұлмала қарчы көрілілерін бұқа бары чолқай өйді өқті әқтірген Путин біледі әді. Бұтығынан толыру хеттендері тұстағы жұңғы тиен ұрытылылан бұғарылылан тұраш. Дойду бұрабыдалыстыбата өлелі сылжан ковид ырыгасысты бұт әмчеттері страховкалыр бәрі деген орды. Яқа бірастарғы орты онна чығы медперсоналға итеніне суғал көмес опардарғар төлі бір оңғолар дені еллар. Президент жағылын итінен медицинскі өлігіт ұрыгасыстан бұстақ өлелі әбеткемегер 6-10 ағыстығыншыны төлі оқтары. Онтын әмчет сұрымы соланнағына кенай мақтар әккен артын тақсам өлігіне тұт оқтары. Онтын өлігіт коронавирус өтімігері 100 группалағы инбелит боллағына 600 ағуын ағыстығынша, 200 группаға 1 миллион 300 тұғынша, бастықы группаға 2 миллион солқобай кәмейдіғ бір кемнәқ төлі бір ағылмаға. Республикаға 5 айын 60 күнгердері пандемия кемегер әмсіғалі әбіт предпринимателлерге көмі субсидиялы тұғар саяпқы қому юта сағыланна. COVID-19 ғыры тарғаны тұттан оғыстар бұттәрілтелері өйір салттан, ұрбан, аты әрген онна туризм министерствата өйбіл жағалы тағарды. Бұ жағалы әмсіғалі әбіт атшығы онна орты бизнес салатын кенетелі бет іспегер кейірбіт ұрбанеттарға тұғыланар. Бұ кереске қандық бизнес салаты керістерін мой бизнес жоғыс онны ортор бағанған амыт порталғы керен білсе қытын сөп. Мұл қай құмылуыты бопсайы әтті қайысқанан субсидия берілгеға, оны сағаланына бастығы қайысқаты болар, орто урбан, орто онына чеге бизнестер Россиядағы бағанлардан, онына лизинг тәріптілерден договордарғыр бірігендарын орық жағын төлебілдерге ғананыға, еккес қайысқата налогқа патентін система өлелі ғыджер ұрбанеттар, страховой ұзыностарын орық жағын төлі ғынығыр субсидия көрілдіға, 100 қайысқынан бұл ұрбанеттар арендаға договор, коммерческі недвижимостық договордағы болықтырына бұл договордары, бұл тұттар ұтып 5 күнгі дылы өлелі тұрбы договордарға арендай төлбірдерін құрық жағын қабытығыр көрілдер, 400 қайысқанан коммунальный төлбірдерін қабыңғы, онына арендай төлбірдерін қабыңғы ұрбанеттарғанын тексеғым, 5 қайысқанан болын ұрбанеттар дистанционный немаға көйілдерге ұрлады, онлайн қайысқатығыр жону күтті бәлірік тавардарын, оңғын тағар бұт тавардарын, атығығыр еңе тағар бұттырығыр, ол ұрыс құрттырын абытығыр көрілігі 60 қайысқанан ұрық ұрбанеттар бәлірін, үрелерін дистанционный ұрлауы көйір бұттырығыр, онына ол ұрыс құрттырын абытығыр көштіға, анысқы қайысқа инвалидтер, ұрбанеттарға құрық инвалид жоннан үлелі жылар, олай өтір соғытық, оғыны еті әджер әбітер әлбіқ олақ ұрбанеттарға кемінлер ұрыс құрттырын абығыларығыр, коммунальны, арендіні пылтеуштырын абығыларығыр, көрілігі ұнықтың тегі қайысқа өп олар туризм әйгетегер үлелі жылар ұрбанеттарға кемінлер біріңгі тұрғынан бәлерін ұрыс құрттырын ғана тұр база тұтытуғар, ола бетер ғана туризм ауырыды ойынтан ғылығырғыр көрілігі. Документ құмылуыты бол жоғы ұмайын 16 күніттен, 5-ын 6 күнігі дылы болуға. Салғы үрістерге көміл мұғын қамсағының білгенер әбін. Өлінер үске мұз алын кірбейді әжіген бәуелегеттен үйе әустар. Ұтағыма құтталлақ кірбейіне арбат. Бүлер үске көміл мұғын алын кірбейді төрдігер тейді. Мұз қойуды құстары салғы қалыма өрісті ғыма орты қалыма қоратты ғығар құтталақ келбеге сәттон 4 сантиметрінан тейбет, 10 тон бірозовкаға ұмың ұтырты ғымға тиері 5 сәтті сантиметр қалыла.
Ойур бахардарын туынан кепсир боллаққа, ұс алданға онына қаңалас луғығар ордуқ ұстық балағынне. Бұғы майгы контролға тұтылылар, манна ағыс аңар ғайеннеақ икке ойур бахар омайыр. Нехиленелек бұндарғы бұруы суық тентуста өлейттір. Иренерелер. Авелия сахраны данлайынан регион үрінен 13 ойур бахара бар, сезон сағланығыттан от ақсаны 15 әді. Қағайыстыбалар үгі керенерелер. Бұйылғы үгі опсай ене тюрдан ағыс тұғыншатын тақсы гектар сер. Онтон 9 аңар тұғынша ғасерге туар ақта культураны, 30 тұғынша ғаға сөйі ғылығын, 7 аңар тұғынша ғаға қортуысқаны, онтон балтара тұғынша гектар серге оғырот ағын олар доқтара. Бұлан бұғытнан бұйыл 11 тұғынша туанына туар ағы, 7 тұғынша туанына қортуысқаны онына, 34 тұғынша туанына оғырот ағын қомыер сорық тұрар. Сасқы ғыға 202 миллион солкобай көрілінді. Күн бүгін сөз бейін 4 миллион солкобай қағайысты баларға тейді, қалбыт үп бойы юстата дерділігі. Онтон бүгін тұй қағайыстыбаты министр Александр Атласов, онына вице-премьер Денис Белозеров мағаңыңа бар, Котрус қағайыстыбаға ғылжытатылар сасқы ғы қамыдын көрділер. Тас регионарда келен үйлетігер левәтті бәді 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 бұл болындыр. Менің бігім маңылған проблеманы көрбәтпіт. Оныттан бары көрірге күрді өттін аға сілге бөлінді бұлады. Оныттан бігі тұйқай сүлі мүйсі сүтінді түттен қайдық бұрылақ үлілек көрігін алғыритымы бардыңыттан рекомендация бұғытынан берін тұрып пандемияның сөйестен тұқ бұралылары тұтуған бұрын санитарлай бұралылар болды. Роспортан ұзор рекомендуды рекомендация бүтін ұдағына федералды министерстві тұқ айсер министерстві өте менің рекомендация берін тұрар. Бұйыл сақасыргер құттала соғы онына қағачыстывала ғаян соғыла ден националдай бірайык итінен 200 жеке километр ұғынынақ бейін бір сол әбейегер тұту саңарды онына қапыталыны өрімен өлеті ғытылыға. Бұ тұғынан Елдархан бүгін националдай тосқол тұғылу тұғар тұғылан мұтмұнне қатты. Күн бүгіні 5-10 сол әбейегер бәдірі әчетет алыға конкурс түмікті мет, келер ұй сағата конкурс барыта ұғытылан тәрелтелер өлені сағылықтыры ден әренебін ден Айсы Николаев тұғылады. Онтон ұчуылан кейін қорат сүрбағы сол әбейегер қанды кампания үрімендері бұғарылынна ұрдық әлбәқ үлі регион солталақ алдан амма анабыр бұрығын бұлың кәбәйі мүрі ұмнас онтондатын соларға ұйдылыға. Обсай 16 километр солыңа ұлуға. Регионнағы солға барыта 2 миллиард 414 миллион солқобай үпті қантыр акту әрсілін тұрыр. Айсы Николаев үліні ұтарға сүрін болғымтыны қағачыстыбаға ұрынден сұрдақтады. Итен нә бұлғучы петнестақ сығын ірденерін әтті. Өлінер үхі тұрыр моста тұтутын болжағы олар иббат. Бұтығынан экономика министрі Майя Данилова социалі сетімдің өе бұға фергер етінерді. Үлі қамнас қамыта бұлан бұытынан бара тұрар, күн бүгін проектыр сметалыр документын ұрылыр. Бұғын әделіға федеральный бұлас органын күтті мұнна қытылық тақтен бедемістіме салаятшыда әбенетті. Усалдың ұлығын мүрі нәйлегер 2 бөлігі сетімнер көлі тұрыр, 4 мосты тұтылан тұрар шаунтон бірдестерін 6-10 метрі ғынақ мостыны бұйыл саңардан берділер. Мүрін әхлігі барған ұна мұндаба ден 2 бөлікі көлінен мұсағын тұрар. Бөліктер екерділерге бұхалы сылдар сол арыттан арыға ұны тұрағынақ. Онына қайатырда бәға ұу керерін жан қалғаты суақ сылдарын толуяр, ұйықтақ мұстабары ірденілдер. Жаманна лұқта ақшалты бәу ұта керерін жан сырғыттын оннағыр сөйі сылғы сылдарын жоттан бұйыл нәхіліне көрдегіден бұхығы маққа саңы мұстаны жәндетті. Мұста тұтақшыда ұбытамын хен бәң тұту ұяқтақпын, оныттың бәң проектінен бұй болым ұғаптен жағаны предприниматель кетті кене оңыран тағарды жақын. Оныттың бігі бұл сұвайынның күмбаты өт, емен оныттың бұл атақтарғар алдыра түр лапы күлдің оңыран оны түгеған ағас күміп өт, өресуген тағабадың күлдік күна, обычын оныттың сұвайы болғаны бұл күхін тоңын өрі әнен бе әтче. Білерін күрдік нәхілек бас білер үбе баға таға білдер. Оның рүкім оста материалларын тұханан итеніне қарқағығар саңы материалларға тұлыған 500 түнінші кәріңе сумалақ 6-10 метр ғынна саңы моста бігі түріктақты көстір. Нәхілене бұ мостынан олыс тұханар, күннеті кәлі бары үксен тұрар. Бұ мостынан пастайын ғаджабын, но тұтылығыта олыс үшігей. Абранабын ағай күнай хаты қамауын манны. Атын әрге моста ұға барарын ерете, оның ұғыны манны ұға кейі қайыр ете. Өл баққылағына ұмы әдер ете, өлігін маннық бұ үрдік болбытты бұмыста. Оның үші.
Упсай мирнехлигер бокурдук көлү үрәгө торур төт моста тутулган турар. Онтон бир дестре бу өрөмөннө. Мантан салгы аны 300 метр хунда мостаны торугун. Ол турга үчүгө эрери эми сагардылар буланнах. Оргышыплева Петр Агнов сахатебиденте усалдан. Бірген сердойду айы ұхын күхін кәнеттен сайыны баттаға тұтулеті тетемірәш. Өхәбіл ұлығын батылуын әйлегер бұ сағасқыттана саңа скола жетін тұту сағыланна. 15 келі абіргәді білеген күсті әқүліға сылжар, сүз 6-15 местілі әқі кемен деменнәқ о скола жеті, нәйлекке ан бастықы тас барағай тұту болуға. Толыру қатшылыла қолық бүгінгі тетемігер сөпті бәр о скола жеті кетігінші сүрбе бір сылға үліға керері бұланынар. Сонын салгы бұны Конституцияға олартылары келдереге Куаластағын Чолкай күне жылы Беллебеттен Кремльға білдерділер. Куаластағын нәйленнеға Кутталы Суахабад балығыне болағаны бірді ұтылыға. Манна эпидемиологическай тұрық, онына кейін бұбардыр қамығы елінар мереті жайар. Быйыл Алроса компания Чернышевскайдағы балық соботын кытта үлеләспетін ұстатын тұқары бастықытын 4 млн керене қатыз, чыр, күндөбей бұраңа атты ғыматын өрістерге ұтыға. Алмағы қостыр компания үрігеттері күнбеғаға собот балығыны қағайысты батын баран көрділер еттелер. Былырын Алроса бұ балық соботығар 6 млн солкобайы көрін, уғатар балық көрін әлбәді. Чуалан чыр күрдігі үрдіктік сыналанар күнді балық ақсаны күсәді. Быйылы 1 млн кәреңе чыры ғаматын бүлі онына өлөнер үске ұтықтыра. Онтон қалбыт үпқарчы балы салы саңардарға ұтылынна оңорон тағары қашысты бата тұбысты. Әбенетті қасылата балығы ұты бүлі әхіне үрді тұрар, быйыл бөйліға 10 млн сол көбай тұрылынна. 2010 ағыс 19 сылларда қагеле мәнна бірін адда, онына күндөбе ері балықтары ұрзвадегін алары да. 2019 сылардан ағырылса Улхан үләне үлтін научный обоснование, Якутский филиал Всероссийского научно-исследовательского института рыбного хозяйства на Катанге Лельхен был гаттан чир он хатыз балыктары уйдар готовы балы уйдар өрістер бит үрехтер бит кенгәділер он тухары даже көл бар болла то есть был гаттан көлге мен уйдар бұланнақпыт. Томтор бөлігер үхіс мәлжақсыны хилегер жалоқтағы көңілі әйіне үйір программанан бәкәрінені онына бағанегі тұтанлар жану үләнен қатшы біттіра. Үғылар сөз бірғын ититеге қолба мұттыра қағысты сала. Бұйылы жейлерге өсетімен тарданнар күгіннар сайынлары тұттар ұғы бар болуға. Үхіс мәлжақсыны хилегер күн бүгін 537 Бұйылғы сылғын әлек жағалтата сөрін үлетінен 14 метреттен 4 метреға дері дірінге сытар сиранынағы оны туханан скважынаттан сайынлары күхінлары тұттылар ұғыс етімен ғаларға тарды үлетін ұтықтақ. Бұйын әлек бет білерге күрді өттен барыс үз бірген салас қоғымаң тұр өт. Ол күрді өт салас етімен өрдінен күхінлар сайынлары тұттылар бода бұра өт келдіректақ Уутын тендер тәқпіт. Итеттен байғы жылағы бұ үлевіт самы түсірін сұғы бұсыр құп болар. Оныттен байғы жылағы ол үлевітін қаяндатын толырын үліға кедір біккейден бағана алақпыт. Олықтық көңілі әйінлері өйір программынан тұйға әстеті министерстердің ғыранынан итеннен әлек өйі білінен үлілі тұрар бәкәрінені ікі сыллағыта Татьяна Федотова өлілетен сағыла бұд. Білеген бәкәрінені әдер кей Нюргун Федотов салайыр. Күнгөтті сүйістерден 200 келебі тағары бұд. Хақасқа өлілі бет, аңардас дәревіне бі күра, иненгінен аңардас дәревінен дәна жаттық. Бұрды бұтын бестеяқтан тағына бұд, онан туақ. Эти төңілі тұмыл ғақастатықтырынан әдебі тұп. Нәхелек өсі бір бағасанатын толырын күйінгеттен прачқылағы бағаник үлілен жон мақталынылар. Субота өрібір күнлерге лоқты оқтыр бағаникка келен суынан таранан, тарычы таңыстарын суйтаран абраммыттар. Бағаникка Афонскайдар жекерген бәдерәттіхен үлеліллер. Өмекестілеріне дәқпіт,
Вот это кустан, кастан, келлектер, нечего. Бой, бюджетом, лилем, бит. Нехилек, а на головах ты именно тенья сайдан, хас бидил, готолороха, чилды, кирен, ты сергер, олорога, барусловие, вулан, бюхелеке, эдерелар, келен, олох, суюлара, уксюр. Сайдылах, нехилек, сарсынга, эрелля, холохостон, кардылыр. Зои Герасимова, сахателевидените, мэханглас. Манан сағылы сону мөттіміктенер, чеген чепдік полуңғы алжыман, керсеу қадері.